idol. Salamat po sa idol. Dami, idol. Allah. Yes. Allah. Grabe. Ano nangyari? Bah. Grabe. Karpa. Nagsitalunan. Yan na. Ano? Dami, idol. Halangan mo dyan. Grabe yan. Yan ang sinasabi ko. Buenas, idol. Buenas, champa. Bravo. Karpa may karpa dyan? Karpa. Bravo. Idol. Panalo. Bravo. Grabing ginawa. Grabing ginawa ko, idol. Bravo. Lumabas yung iba. Lumabasan. Halangan mo, idol. Karpata. Ayan. Orange. Ano, idol? Bravo. Dami ulam. Idol. Panalo ka. Dami tayong ulam ito. Dami pa sa paa ko. Sa kamay. Ganda, idol po ito. Panalo. Ganda, idol. Actually, huli ako yun. Huli ka? Yung video na lang. Grabe no? Grabe no? Kita niya mga idol, oh. Dami no? Yan ang sinasabi nila. Sigurado na yung dalam niya ni Marindong. Nakaraan, viral din sa akin. Hindi ganyan eh. Naglolo connection yung ano mo. Naglulok. Oh. Kaya mo na sa... Dami oh. Ang laki. May orange pa. May orange pa. Wala yung karpa. Wala oh. Okay, sige lang. Okay lang. Marami naman yan. Sa likod ko no. Ganun no. Pinagkuban ko doon yung pili doon kasi nalabas yung mga doon eh.